Genesis ncwadi yokuqala ku-Old Testament. Cela lama verse siwabhale. Uhambe nalomphako walama verse. Lomunye utangibambela Deuteronomy chapter 30 verse number 7. Welcome to the night of breaking curses. We are here at Ngomazi, a neighbor house of praise church ministry. Generational curses are passed down from generation to generation, with the same problems and trouble coming down the bloodline. Genesis chapter 12 verse number 1 to 4. Lomunye uzangibambela Deuteronomy chapter 30 verse number 7. Sithole lamazwi bese siyakhuleka sibeka abantu izandla. Siphula leti qalekiso. Asitingcengi siyatiphula, break. Kungako lithi iBhayibheli babethela la nikhona khona mina uNkulunkulu nami ngikhona khona. I am God who dwell in Zion. Funza mfanami. Genesis chapter 12 verse 1 to 4. Yes. Sihloko sithi uNkulunkulu ubita Abrahama. Funza mfanami. Simakade wathi kuAbrahama, phuma eveni lakini nasesihlosheni takho nasemndenini weyihlo uye eveni lengitakukhombisa lona. Ngitakwenda ube sivele esikhulu, ngikubusise, ngentela ibito lakho libe likhulu, wena ube sibusiso. Ngitakubusisa labakubusisako, ngibaqalekise labakuqalekisako. Tive tonke temhlaba tiyawubusiswa ngawe. Ngakho ke Abrahama wahamba njengoba simakade abemtshelile. Loti wahamba naye. Abrahama abasaneminyaka Abrahama bekaneminyaka lengamashumi lesikhombisa nesihlanu budzala nakasuka eHarani. Abrahama wathatha Sarai umkakhe naLoti indvodana yemnakabo netimpahla tabo lebesethi gociwe netisebendi labetitfolile eHarani. Wahamba nato baya eveni laseKhenani. Bathi kube befike eveni laseKhenani, Abrahama wahamba watsabula live waze wefika eShekhemu ngasema-Okhini aseMore emakhenani ebehlala kulelo live ngaleso sikhathi. Yes, mntwanami ngiyabonga. The Lord has said to Abraham, leave your country, your people, and your father's house. Go to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and I will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curse you, I will curse. And all people on earth will be blessing through you. And Abraham obeyed God and left and do what the Lord has told him. Kalamanye mafi kula night prayer ngizomemetela. Kuthi letinye tinto kuzophumelela. Kunetinto lokufuna uphume kudo. Kunenzawo lokufuna uphume kuyo. Kunabantu ofuna bashiye.
abanye ubanjelwe nokulokuthi wena uthanza kuhlala ndawonye kanti isibusiso sakho asikho la uhleti khona. Uthi uNkulunkulu Abrahama phuma la ukhona khona ehlobeni lakho. Ngiyafuna ukubusisa mara ngikhoni ngoba wena la uhleti khona angeke ngikubusise khetha na utawuphuma Abrahama ukhona la ngifuna kwenda libito lakho litawuphakama utawubusiswa tipe tawuziseka ngawe as long wena utawuphuma. Ngiyammemetela kule night of breaking cases kuthi letinye izinto uzuphumelele ungahlali indawonye. Phuma ake sothi phuma makhelwane phuma. Yena njani makhelwane? Yena njani makhi? Ufuna ukuthi bakulobole. Phuma endzaweni yakini. Wena ubanje kunokuthi uthanza indzawo yakini too much. Kanti isibusiso sakho sikho lapho. Namhlanje ngizomemetela uthi somandla sewucheke ukuthi na ukhona khona ukhona ukubusisa na ungentenga khona ukubusisa njena ngila uhleti khona ubanje wathi ihlobo takho ubanje indzawo yakho ubanje kuthanza lelive lakho uthi uNkulunkulu Abrahama we Abrahama na ufuna lento loyifunako phuma ake umakhelwane phuma makhe. Uthi uNkulunkulu apostoli Mziyako phuma. Hey nami ngithanza makhelwane bekathanza mpostoli ketha yafika ingahlangahla yathi phuma. Ubona kugcwele kangaka thana makhelwane ngaphuma makhe. Letinye izinto ubanje kulokuthi wena awufuni kuphuma ngungako sibusiso sakho asikho lapho. Namhlanje ngiyamemetela ngithi khona abantu somandla latabakhipha ukuthi ihlobo tabo latabakhipha endzaweni yakini kungentenga uphumeleli njena ubanje ama-altars asekhaya ubanje ama-altars endzaweni yakini. Uyabona kushadwa lapha eBhefula kusenkwalini hayi mani leti hayi mani sizwa ake sothi chune sowuphume sowuselikazi ake sowuphume sowusebaba John umshado wakho awuketshepisi dichune uphume phuma ungahlali indawonye phuma. Ukhulele eBhefula wafunza eBhefula washada eBhefula wakhe eBhefula wena yonke into yakho yaseBhefula ngoba iproblem yakho awufuni kuphuma. Ngiyathandaza ngithi somandla kunebantu engifuna bakhiphe kuze babusiseke. Nawuphuma igama lakho liyaphakama naliphuma uyabusiseka. Iproblem ubanjwe ayikhona ngilokuthi uthanza indzawo yakho kanti sibusiso sakho asikho lapho. Phuma namhlanje ngizomemetela kuthi njengoba somandla khona kulela ndawo phuma. Thani makhelwane phuma makhe. Njengoba ufuna umsebenzi wena uhlala uapply inkomazi kuphela. Wena always noma uapply nangingathola umsebenzi wasekhaya ubanje indzawo wena lamadimoni nje ubanje indzawo yakini. Ngiyathanda sungathi imali engcwele ngakuvula amehlo bese uyaphuma uapply kuletinye indzawo ngibona mina bayakufonela bese uyaphuma uyatichunanyana sisi uphakamisa izinto uthi isikhwama sakho sewuhamba uyohlala somewhere ukhona lokutawufika kuthi dudu ntombatana uyangikhipha noma uyangifaka bese uyalotsholwa ngoba uyabona na uhleti khona emadoda onke anebafati ngibani lotakuteka phuma. Ake sosi makhelwane phuma makhe. Yena njani makhelwane? Yena njani makhe? God said to Abraham, leave your country, your people, your father's household, and go to the land I will show you.
God promised Abraham, I will make your name into a great nation. Ngiyathandaza ngalemleke improfetha ko la. Ngithi igama lakho maliphakame eSouth Africa. Ngithi igama lakho maliphakame eNkomazi. Ngithi igama lakho maliphakame la uapply khona. Ngithi igama lakho maliphakame kuleya business. Bantu abakho baphakame labafunza khona. Kunemagama latawatiwa lana. Kunemagama latawuphakanyiswa lana. If you believe, shout hallelujah. I will bless you. That is a promise of God. I will make your name great and you will be a blessing. Wena utawubasibusisa. Ngiyamemetela na uphuma la. Hambi yobasibusise tuwe family yakho. Hambi yobasibusise ebantwaneni bakho. Hambi yobasibusise la uhlala khona. Lebenze bakuthathela phansi batawumangala. Uyobasihlahla lesenile makethwala. Wonke umuntu utawuhlala kuwe. Bamangala ukuthi unenyoka yini. Ngilokuthi wena ubusisiwe. Ligama lakho laphakanyiswa. Kunalo mhlabene lothi ungithatha lana. Angisuselana ngibeke lapha. Ngiprofeta wena. Hambe yophakama. Shout yes. Shout Iris. Nambe ngasho seligama lami liyophakanyiswa. Namhlanje ngiyahlonishwa. uNkulunkulu uyaliphakamisa igama lami. Nami ngiyamemetela ngithi igama lakho maliphakanyiswe namhlanje. Ngithi nawubuyele ekhaya inkampani yakho mayiphakanyiswe. Nawubuyele ekhaya umshado wakho mawuphakame. Nawubuyele ekhaya indoda yakho ihambe iyophatha la isebenzela khona. Ngithi mina financial ngibona uyaphakama. Spiritual ngibona uyaphakama. Njengoba usukile eveni lakini wetana kulelo altar. Nawubuyele emuva utawubona timanga. Uyovuleka ngapha. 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 God is God who fulfill his promise. Ngakubusisa Abraham. Kecha ngiyacela phuma etihlobeni takho. Yabona le njude bambelela wena ngilabangani lo nabo. Mfana mina ufuna ukuthola ama destination esikolweni. Asubheke labangani awuthi uyastudisha bona bentathi imvoto yabo phuma kubo. Kungako mina mfundisi kaJena ngivani uhamba nemuntu longangiyisa indzawo empilweni. Ake so associate nabantu labane vision. Ake sawuhlangana nebantu abatofike bakwakhe. Ungahlangani nebantu abamazenze. Bakubisele emuva kanoni uyaphambili. Sometimes awindzawo nje empilweni ngilokuthi asucheke you associate abantu abasurround wena kuthi bayaphambili noma bayemuva. Lenye into lebulala abantu ngilabangani ohamba nabo. Into lebulala umshado wakho ngilabangani ohamba nabo. Lapha emsebenzini nikoshisa ngilokuthi waba nebangani bathi njonja nawe wanjonja. Bese ngiyathandaza na uphuma la. Ake sobheke nebantu abathusane nawe. Na ubona ukuthi bayabhetha phuma kubo thani makhelwane phuma kubo makhelwane. Phuma tuke abantu abahlebako. Phuma tuke abantu abangayinzawo. Phuma tuke abantu abahlede labangacabangi liphikisasa. Hamba nebantu abama-vision tingase. Hamba nebantu labacabanga bama-billionaires. Hamba nabantu abacabanga drive imoto lephambili. Hamba nabantu abacabanga nemakhaya. Hamba nabantu abafuna driver. Ungahambi nabantu abakuyise emuva. Shouting yaphuma namhlanje. Shouting yaphuma makhelwane. Shout, I'm coming out. Shout, I'm coming out. Shout, I'm coming out. I will bless those who bless you. I will curse those who curse you. Nginobusisa labo labakubusisako. Nginoqalekisa labo labaqalekisako. Nawuphuma lana ngibona sobandlu yakulwela timbi takho. Ngibona bela baloya wona simakathu yabasebenda. Ngibona labalwa nawe sobandlu yakulwela. Labaqalekisa wena batawuqalekisa ngijodi.
Jehovah El Shaddai, Jehovah Nissi, Jehovah Shalom, the same yesterday, today, and forever. I will curse those who curse you. Noma ngabe ngibani otawuzama ukuqalekisa. Ngibona athi ingilosi tasemazulwini thatha lesicitho disibisela athi kwemnikade. Noma ngabe ngibani otawuzama kuyophengula wena ngibona bathi wena usaphenguleke wena. Noma ngabe ngibani ozama ukuthi ufaka isicitho ticipho ngibona athi beka athi kwebanikade. I will curse those who curse you. Ngiyathandaza under this altar. Onke amabhodlela ambele ekhaya lakho. Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Yobaqalekisa labaqalekisa wena. Funza lo Deuteronomy 30 verse number 7 masinyana. Semfuna kuvala masinyana. Ngisethene libambe masinyana labanye abalibambe lo mnye Numeri chapter 22 verse number 6 to 12. Masinyana sitosheshe sicethe. Simakatse uNkulunkulu wenu uyakwehlisela tonke ticalekiso etikwetitsathenu letinitonzako naletinihluphako. Ngithi uNkulunkulu lesimkhonzako umfundisi kunene akehlise ticalekiso kunaba labasitonzako. Ulapha nje kunemuntu lokutonzako, ulapha nje kunemuntu lokuzondako. Ketha ngithi somadla kubo bonke labazonda wena, labaqinzetela wena. Akehlisa inkemba yesiqalekiso. Lithi iBhayibheli boShadrach nabaphuma emlilweni wathi Kepneza lo mlilo lenubasile akuhambe kuyongena nini. Ngiyathandaza bonke labaloya wena. Siya uprooted back to the sender. Labaqalekisa wena somadla akabaqalekise. Shout fire! Bonke labaqinzetela wena ngiyokubaqalekisa. Ulapha nje kunebantu abakuzondako. Nabangeva ukuthi uphelelwe emsebenzi bangosinyama. Nabangeva ukuthi abantu bakho bafeyilile bangaze ba celebrate. Echa ngiyathandaza na uphuma la kule night prayer. Nalapha emsebenzini bonke labalwa nawe ngithi batawu resign. Hayi man. Ngithi bonke lapha ekhala kwelabalwa nawe ngibona athi ingilosi tenkemba tiyashaya. Ngibona athi ingilosi tenkemba tiyashaya. Bonke labathi utawa ngemoto ngahambe kuyobona. Shout fire! Shout fire! Kunyumeri sithola Balak. Hey. Lo baba labathi ngibhalaki lo. Bantwana baka Israel sebasonzele eduzane nabo. Waba nemona wabasaba. Kanlapha esigodini kunemuntu uthiwa ngibhalam. Bhalam lona unemandla ekuqalekisa, unemandla ekubusisa. Wathi ke Balak wathumela induna, wathi nika imali. Nihlethini bantu abangifuna nifunze. Wathi nika imali kuthi hambani niye kuBhalam niyomcela kuthi akangizame aqalekise naba abantwana bakaIsrael. Wakhipha imali. Ulapha nje kunebantu bakhiphe imali. Bakahambele eMozambique, bakahambela kaMhlaba uyalingana. Keja na usuka ekhaya wahamba kuze manje indala zombili ziyawulingana. When two powers meet, the lesser power must bow down. Must bow down. Funza mbona masinyana sengiyagijima. Manje kodwa utaniqalekisela lesive. Wota utongiqalekisa lesive. Ngoba sinemandla kakhulu kunami. Noma lesive sinemandla namakhulu kabi kunami. Kumbe ngingakhona kusehlula nisikhiphe lapha even lami. Ngoba labantu angibafuna abantu phela wakhelene nabo. Labanye usebenza nabo bakufuni wena. Labanye la ushade khona bakufuni. Balwa nawe. Nabhala kuba nenkinga noIsrael. Nakasuka lapho wathi ngeke ngimiyekele. Likhona likhukhuva lami lengilithembile. Kuthiwa ngibhala ngina uthumela abantu ngoba mina nginkosi nginemali. Baye kuBhala
ayongincedzela aqalekise laba bantu. Ulapha nje kunebantu bakuhambela uneticalekiso nje bakuhambela wena. Awuphumeleli nje kunebantu abakuyela kubo Balaam. Bahambela wena. Fundza mfana msiyothandaza. Ngiyathi kuthi lababusiswa nguwe. Yebo. Bayabusiseka. Uthi ngiyathi usebabusisa nguwe benta njani? Wayiva lenyanga ukuthi nemandla. Asapha. Nalabo labaqalekiswa nguwe bayaqalekiseka. Yebo. Asapha. Ngakho ke baholi bakaMowabi nebakaMidiyani besuka bahamba baphatha imali yekuphengula. Baphatha imali yani? Ayiphinza lapho mfana baphatha imali yani? Baphatha imali yani? Yini kuphengula? Thani makhelwane yini kuhlola? Ulapha nje wena kunebantu abakuphengulako bahlola wena. Ulapha nje bakuphengulile tinto athambi kahle. Bahambe bayokuphengula wena. Baphengula abantu bakho, baphengula umshado wakho, baphengula ifamily yakho, baphengula wena lapha emsebentini, bakhiphe imali bashada inhlolo, bayophengula wena. Hey bayaphengula abantu. Asambe mfanami. Bathi nebefika kuBalaam. Nabafika kuBalaam. Bafike bamtshela lokho bebathunywe nguBalaki. Bathumile nguBalaki, yes. Balaam wabaphendula wathi lalani lapha kulobusuku. Hey basirious labantu bathi lalani kuphi? Lalani kuphi endumbeni? Ningahambi lento yenu ufuna sinende njani? Hayi namhlanje thina bona nabalala thina sikalali. Nathi namhlanje sikhona asikalali. Sithi kwelu altar lethu. Asambe mfana. Kusasa ngitanibuyela nempendvulo levela kuSimakatsi. Lenyanga ehlakaniphile le. Ithi ngisayobuta uNkulunkulu, kuthi awendekani ngalabantu enibadelela. Ungakhohlwa baphethe imali yani yekuphe. Ithi lenyanga isayobuta kubani? Nayo ke into yemakholwa sisideliwe. They are failing to differentiate bantu kaNkulunkulu nebantu laba sebenzisa iBhayibheli mala bayaphengula. Angeke ube nemfundisi ngalawo uyaphengula unetinhlolo. Kunabantu basebenzisa igama lika Jesu mala ngalana tinyanga. Kungako social media bagcwele. Nawe bangafika endzaweni yaseNkomazi la uhlala khona ngakubona sawukhona khona ngoba wena uthanda kuphengula too much wena. Lo babelona babethela ushaya inhlolo ngalani yobuta uNkulunkulu. Sikule generation babefaka ukuthi lapho khona lamalanga livi lika uNkulunkulu lisenjetiswa noma ngabe ngibani. Athi umuntu ngithunye uJesu. Nabhala msimbono yakubani? uNkulunkulu. Ake sothinze makhelwane minyika ithani makhe. Batakuphengula ungalala makhe. Thani makhelwane batakuphengula makhe. Ake sothi hey! Phinza thani hey! Thani makhe 1 2 3 4 makhe. Ithi ingilosi angikunuke makhe. Thani makhe ungathi ngakubamba ingilosi angikubambe makhe. Baya kuBalaam bayona njani? Kambe nawe uyophengula imali uyifaka kuphi? Khuluma kakhulu imali uyifaka kuphi nawe uyophengula? Uyangena neticathulo. Tisala kuphi? Tinyawo uyatigoba. Wena njani? Bese bathi tinhlolo wena njani tiphuphuthe wena bakunikete usonzethe emlomo uthi wayishaya gatsheni bese bathi phosa kuphi? Kunalele nkulu lesidudla
Kunemathamba kade emathamba entsha. Kunemadayisi leti hlanganisiwe. Bangathi shaya lenkulu ngabuka etuli ijeke likhala koliyabhetha. Wena uthi uyophengula kanye uyotshelwa yinja indzaba takho. Sani makhelwana suyekele kuphengula makhelwana. Umzalwane lonjani lophengulako wena? Kanti wena unenyanga enkulu ligama layo ngumafodla nguJesu Kristu waseNazaretha umadida longuye izolo namhla naphakathe iyona inyanga yakho lengaphathi isikhwama lokwacitheka ligazi layo ngoba kuhlambuluka kwakho. Awuthinze makhelwane babe babili bathathani makhe. Hayi phengula makhe. Thinza lo lomnye thani makhe. Singaphenguli makhelwane. All right. Uyaya kuyophengula unganamali. Bathi indzaba takho ngethi bona. Khuluma kagatsheni wena njani uyakha? Ukhanyisa ngani? Hayi, mshayele intandla. Mshayele intandla. Bethi sambona misitothandaza. Hawu Nkosi yami. Ngakho labaholi bakaMowabi balala kaBalamu. Balala kaBalamu. Ngoba lapha nje kunebantu abekho labakuhambele wena balele esamoya. Sase kuseni njengoba sekusile. Angena sifutho. Wena la kule position urelaxile ufune ukuthandaza. La uapply kona bona basesifuthweni sasekuseni. Ene sifutho babe kunene awungena ufake impahla. Sifutho ungena nje unje. Akudlalwa lapha. Bese umthetho wakhona kuthiwa khuluma yena njani makhelwane. Njengoba sowulala ungafuni ukukhuluma wena. Akudlalwa. Asambe mfanami. uNkulunkulu wafika wabuta Balamu. Yebo ke. Wathi ngakabani lamadvodza lalela lapha kakho. Ngibona ingilosi labathi bahambele wena ngibona ifike yababuta emadodana bakabande nibalalele lapha. Bathi bahambele wena kanti simakathi uyababona. Ngoba lithi iBhayibheli amehla uNkulunkulu athi kwethi indzawo tonke ekanjani. Njengoba ulana simakathi bonke labakuhambele uyababona. Imali yabo batayicetha mahala namhlanje. Tiqalekiso tabo sitothi caphula namhlanje. Basi batokuqalekisa bese sine back to the sender. Athi Galatia kunendvodza leyathwala tiqalekiso tetho. Ligama layo nguJesu Kristu waseNazaretha. Wanenge emncamlezweni 2000 years ago. Waqitheka ingadi wathwala kuqalekiswa kwethu. Asisaqalekiswa thina, asisaloywa thina. Labathakathe wona badlala ngesikhathi. Batawutsela umhlwebho bese uyadlula. Bamangale ukuthi udlule kanjani ngoba kunendodza yaseCalvary lohamba naye. Esiphambanweni sehlazo Ngakho ngikudumisa. Kithi asambe mntanami. Balamu waphendula uNkulunkulu wathi. Yebo. Balaki umsawa Siphori. Inkosi yakaMowabi. Yebo. Uthumele kimi imbuko lothi. Kunesive lesaphuma kulela leseGibhithe. Yebo. Lesigcwele umhlaba wonke. Lesive sigcwele umhlaba wonke. Ngakho wota utangicalekisela sona. Wota utongicalekisela. Yabona manje, wota utongicalekisela. Kunebantu lapha nje basibathi ufuna ukucalekisa wena. Na ungababuta wendeni batothi nedi. Yehla mntwanami. Kumbe ngingakhona kusehlula ngisixoshe kulelive lami. Kodwa uNkulunkulu wakhuluma kuBalamu wathi. Awu uNkulunkulu wethu esemkhonza kuba kithi. Ungaqali uba uhambe nawo. Ungaqali uhambe nalamadoda. Ungasibeki isicalekiso kuleso sive leso. Ungasibeki isicalekiso kulesifo sakaIsrayeli. Ngobe sabusiso. Ngobe sabu
namhlanje ngibona uravesa athi iqalekiso namhlanje. Hayi namhlanje ngibona athi iqalekiso tabo bhalama ithi yaravesa namhlanje. Ngibona bonke labasibaqalekisa wena kwenteke lutho. Sikhonza uNkulunkulu longazelo ongalali wayikhona namanje solokhona. Lithi kujile iBhayibheli kwase Roma 8 verse number 1 akusekho kulahla lebeseKristu nawehla uthi 35 uthi ngibani longasihlukanisa lelisandlo likaNkulunkulu na ingabe ehlasela ingabe idlala bese lithi phezulu kwako konke lokho singedulu kwebanqobi we are more than a conqueror. First Chronic chapter 10 verse number 13 and 14 sesiyagijima. Lo mnyango bambele Second Chronic chapter 33 verse number 1 to 6. Sitothandaza. Umoya Asimenge tinyawo tethu sifunze nalivesi asimenge tinyawo phaka cela ulalele sengihamba. First Chronicle chapter 10 verse number 13 to 14 funza mntwana phangisa mntwana mfunza kanti kodle njani walokho lo mntwana ngozami lo mnye lolitholela kafunza lo mnyango bambele Second Chronicle 33 verse number 1 to 6 chapter 10 verse 1 13 to 14 lalela funza kakhulu mfana. Oh Jesus. Saula wafa. Saula wenda njani? Wenda njani Saula? Akabulawa ngagula sambi nakoke sambi. Ngobe ebangakathembeki kusimakazi. Bengakathembeki kubani? Asambi. Akazange agcine livi lasimakazi. Akazange agcine ini? Yabona na uphumula na ungagcini lizwi. Angingeni mina. Asambi. Wathi mate wayofuna indlela nasesangomeni imbala. Wahamba ufuna indlela etangomeni. Wafa. Nasulahlekele uNkulunkulu. Tahamba yetinyangeni. Nasulahlekele kuJehova. Utawuhamba uyofuna indlela. Bazalwane, ungakhwesha uNkulunkulu. Ngoba uzofa. Ufa spiritual babefaka ukuthi. For indoda yonke yase House of Praise. Hawu gogo. Thokoza gogo. UneBhayibheli ngala. UnaNkulunkulu lo muntu. Uyophengula. Ngoba unuthanda kuphengula nje ungeva kunwayisa lasibunu soyophengula. Awufuni ukuthandaza uthembe kuphengula wena. Unwebeta inyawo. Faka imali efihle kuhlola. Saula walahlekelwa uNkulunkulu. Wahamba yokuphengula. Ulapha njena ukweleta imali ethi inhlolo ukabhadalwe. Asuyekele kuthanda inyanga. Ake sosumakhelwane yekela kuthanda inyanga makhelwane. Letinye tintfo nje lana nginokukhulekela talanzwa nguwe ngalokuthanda kuphengula. Namhlanje ufane tihlobo takini waye ngathi ihlolo ukuthi makwa kuyaloya. Ngoba uthanda kuphengula too much.
Emsebenzini awusabakhulumisi nje uya ngeenyanga yakho. Ungabongena baloya ubodla wedwa bakuyekile ngoba uthanza kuphengula. Sawula wafa. Shumwena bakhola namhlanjena ayabhika. Na ufuna amandla uNkulunkulu kwabona. Consulta kuye. Lo mnyaka ngibambele kufunza amasinyane Leviticus chapter 19 verse 31. Phakame ngetinyawo ungahlali phansi. Wayendumbe nyano bathi inyawo uzukhathale la. Ufemba kuthatha 5 hours lana sesiyavala. Uphengula nendvodza yakho. Inkosi yonke Sawuli ilahlekelwe uNkulunkulu yake yophengula yafa. Awumethembe la wona uNkulunkulu wena. Noma ngakubeka tandla manje. Na uklina phela uklina ngaleli hiya lakho wena. Yena ungangibuka ngisho wena. Phela wena uklina unifaza liya lakho lelibovu lemadlodo wena. Phela wena unifaka ipasa emncamelo wena ucamela ngalo ngoba ubulawa yihloko. Awumethembi uNkulunkulu. Noma ngakubeka tandla but wena usanza tinyanga wena. Hayi goga sungihlolela ngikalala ekhaya. Lamalanga nethi ihlola kusasebenza nalokwethi igcinga. Hayi shenibikelela ushemshanibonyanya. Nemali nithe kahle shema abanamali kahle lapha abachaja nyanya gogo. Funza mfana Leviticus chapter 19 verse number 31. Funza. Sasiyothandaza manje. Awe. Umoya. Umoya. Oyingwe. Shamoya. Hoya oyingwe. Shamoya kule night of breaking things. Hoya. Funza. Leviticus. Funza. Ningayi kuyawukhendla kulabane emadlodi noma kuyawuphengula etangomeni. Thatha kabi ukhendla wena. Uzoqina utshela abanye basizwe ukuthi mina indvodza ayibhukuli la yikimi. Mina indvodza noma ineringi ngiyayikhipha mina sisi. Ngoba uthwele unesitaputapu. Thani makhelwane ngathi yababa le acha manje makhelwane. Phinza mfana nami lapho phinza. Ningayi kuyawukhendla. Ningayi wenda njani? Ukhendle nangebantu abakho. Ngoba uthatha imali too much wena. Wena uthatha indvodza amasinyane wena. Nalapha emsebenzini nje uphethe ngemuthi wena. Ungakhuluma wena bonke eplazini banyamalala. Ngoba uthwele nelicotho lobathwala lobakhontrola ngalo. Hamthathe ngizokubeka izandla la. Noma ngabe wathwala ngifuna uphendvuke. Uma ngala ngavela na sonke siyakhuqa unano wena. Hawu Nkosi. Mfana mncane uthwele, mncane mfana ukhendlile. Ugeza kanye ngeliviki phela wena kulomuthi uthwele wena. Awugezi nje kulokuthi uthwele. Kuthwala kwakho kuvana netinsina. Ngandanga ngayikhala konje
Tindishi kunekoma tindane lokwasha tindishi nithi shiya lapha ezinkini bese niyolala livuke kusenti ihlobile. Thwele. Hey kungenteka Julinyata nginokuthi kunemuntu wakini lothwele uthwele ngani? Namhla stop la tonke letiqalekiso tekuthwala. Ake sothi phasi ngekuthwala phansi. Waphela ukuthi ayinabo ngozi lento ayithathe. Hey bilala nawe ebusuku ayikuyekele. Waba nemali masinyana usebenza kuphi? Sawuhamba ngelegend 50. Kanti wena ngiphi le tender loyitholile wena? Wena onke madoda ahlala lanzelela wena phela usimuhle wena. No. Hlala phasi. Sengiyakuphuma hlala phasi. Unani wena? Ake sosumakhelwane awukathwali nje makhelwane. Khuluma moya. Moya khuluma. Mfundza mfana sive nanga umfana mncane lento yokuthwala. Second Chronic chapter 33 verse number 1. Lethi yetiqalekiso ngilokuthwala. Ya sengimtshela nina ngiqhamuke emathuni naselepinara. Kudla inkomazi kunemasimu, akunathi sebenzi. Mala moba wakhona ugreen akunalukhula. Noma bafana lokuhlakulaka ebusuku. Ngibone siyibona enkomazi. Hayi matsulu nje wando dumele ngathi kunematekisi akawakhi. Nemakhetha akavali loyo. Tikhiu check ignition. Azohamba uthi uyothatha lamakhiyi. Imbamba lo tati thola. Phela wena ulapha nje ngoba nemiscarriage kungente kwayinyangeni wayothwala bawufuna imali wena. Awayihlisi nje le ndoda wena sengiyaphengula manje. Nangabe asikhumule letinyawo ngibone labo bhoza nginalongahuli bobhozo lapho. Hayi ungahuli wena. Uthwele ngalabo bhozo. Igalo lize likhulele leso ngathi lenkuku. Uthwele. Ticathu lebhizi tiyabhoboka la. Mangabe sathabuka ngalabo bhozo. Funza mfana amsive nangumfana. Second Chronic chapter 33 verse number 1 so far. Hayi ogemthanda kuphengula umncane. Funza mntanami. Manase abaneminyaka lelishumi nakubili budzala. 12 years budzala sana. Nakabekwa kuba inkosi. Nakabekwa kuba yini? Mfana oba nesikhundla lesikhulu umncane. Asami. Wabusala eJerusalema iminyaka lelishumi nasihlanu. 55 years isona uyabusa. Njengemfana wathola isikhundla emncane. Manase wenda lokubi emehlweni asimakathe. Wenda lokubi emehlweni abani? Wenda lokubi emehlweni abani? Asa sibulala ticalekiso manje. Ngoba kungenteka lo wenda lokubi umkhulu wakho. Lo wenda lokubi umkhokho wakho. Lento yakulandzelela. Thiwa kunelidloti babuka kobe nganethi inkomo. Lo muntu wabulawa lekwalusense liyahlupa lifuna indlu. Lo mnye ulapha nje
ushadwa bakuphahlela wena nelidloti lendodza leliduna lakathi umncane bathatha lelidloti balitransfera kuwe kungakonya lo nesikhwele diqalekiswa thifa lomunye ulapha nje na uya indvodza yakho yafa wayingcwaba 2014 sawufuna kugana phambili ungathi uhlangana nemuntu uyablinda ngoba yakuloya mfana abantu abhukhile asuyabambanyana ukuthi phila bakuloya lo mso wafa khuluma yenzani makhelwane sibulala iqalekiso maka sena njani makhelwane yini babe mhloko lokubulala umshado lokunye ngilokuganga watsanza nanemuntu wamthiya senihlukene awusakhiphi lo mthiyo wakho uyafika gatsheni uyateka kanti wamthiya ngaloko sihlahla lothiwa imbune yakwathi kwesihlahla bantu bayathwala boshiya bothiya abafati ngembune senihlukene khipha phela lento yakho nakahlangana nale indvodza lokwembuna kufika diqalekiso lo mnye nje sengiyamphaphameza nayi lento lebamba indodza yami nayo ngiyo leyo isada bathiya wena lo lenza uthanzana naye ori naye bamthile Funza mfanami alandzela leto timbo letati sinengiso letatendiwa kulelo tive alandzela tintfo letinjani letisinengiso na ungumzalwane ungahambisi kwelive asa simakatse latitfungulula ngesikhatsi nakufika sive sema-Israyeli yebo wavusa kabusha tindzawo letiphakeme tekukhontela tithixo khonza tithixo asa letatibhidlitwe nguyise Hezekiya Hezekiya wayibhidlite lento yena udivusa kabusha asa waphindze wakha emalati abhali wakha kabusha tindvo tebumnyama wamisa netinsika ta-Ashera wamisa tinsika ta-Ashera wakhotsama wakhonta tonke tinkanyeti tesibhakabhaka wayekela nkulunkulu wakhonza tinkanyeti tesibhakabhaka qalekiso asambe mntwanami wakha emalati ekhatsi ethempelini lasimakatsi yebo simakatsi lebekhulume ngalo watsi libito lami ngiyakulibeka eJerusalema phakatse naphakatse oh yes asamba kuto totimbili tibuya telithempeli lasimakatsi wakha emalati ekukhonta tinkanyeti Funza verse number 9 khona lapho ngizovala lo munye akangibambele Leviticus chapter 20 verse number 6 to 7 kodwa Manase wabedukisa bantfu bakaJuda wabadukisa lo mfana lo ulapha nje udukiswa ngilabanye bantfu ngokuthanza tintfo webazalwane singadukiswa we are living on the last day dukiswa Funza Levi 20 verse number 6 to 7 sesiyahamba lo munye ngibambele Genesis chapter 32 verse number 22 2 Corinthians chapter 3 verse number 16 to 17 we are about to pray ngiyawubafulathelisa buso bami kulowo muntu locela lusito kulabaphansi agwadle nabo ngekula akwathi Funza mbala ngisithi asenimlekelele uthwele nawo uhlwa iBhayibheli
Leviticus 20, verse number 6. verse number 6 and 7. Ngiyawubufulathelisa buso bami kulowo muntu locela lusito kulabaphasi. Locela lusito kulabanjani? Simangaze wena njani uyafulathela. Akadlali ngolungu. Wena njani? Ulapha nje letinto simangaze sokufulathela. Sambe mntwana. Agwadle nabo ngekubalandzela. Wadla nabo ngakwena njani? Asam. Yebo, lo muntu ngiyawumncuma esiveni sakubo. Genesis chapter 32 verse number 22 to 31. 2 Corinthians New Testament chapter 3 verse number 16 to 7 to 17. And then ngicela ubeke cell phone yakho kahle as I'm reading this verse now. Ngicela ubeke cell phone yakho right now kahle ingalahleki. And then bo Asha babe vigilance all over this place. Genesis 22 verse number 32 verse number 22 to 31. Menase wenda lokubi amncane but kunento lengichazako babe manzini lendiwa nguMenase ekugcineni. So wenda ama correction uyabona ukuthi lento lengayiyenda lena iyabhetha. Sitawubuyela lapha ku 2 Chronic 33. And then ke nocela ukuthi lalabangala basuke bethe ngala. Lalabangala basuke bethe ngapha. Change a place. Hayi nasiceda kufunza. Change indzawo. Phuma thi wenza lohlede ukuthi ngala. Lo ngala kabe ngala. Change the place. Didasitha. Funza mbanami. Genesis 32 verse 22. Yes. Ngabona lobo busuku Jakobe wavuka wathatha abafati bakhe bobabili. Netinqekukati takhe letimbili. Yebo. Nebamva bakhe labalishumi namunye. Wabaweta etibukweni lemfula iJabhoki. Bonke wabawetela ngesheya. Konke wakuwedela kuphi? Unetinto manje on the spiritual realm ngifuna ukuthi welise. Kusale wena. Le ndoda lena babethela sayisuka leke kuba betala waye sayibiyele emuva isewu. Nebafati bayo nemfuyo yayo negolide konke ngalobo busuku nayifike emfuleni iJabhoki yawelisa nebafonke yawelisa konke ngesheya kwasala yona. Ngifuna siyowelisa konke manje usale wena nje. Forget about your poverty and everything in your mind. Welisa konke manje. Your sickness is trouble, antagonism, persecution and whatever sickness is. Ngifuna uwelise konke manje. Ngabona lobo busuku wawelisa konke. Asambe mntanami on the river Japan. Bonke wabewetela ngesheya kwemfula nako konke lebenako. Konke lanako kuwelisa ngesheya. Kodwa yena wasala ngemuva. That's why yena wasala emuva. Kwase kufika indvodza labambana nayo. Wathi nakasele emuva kwafika indodza. Kwatsimade kwadzabuka kusa. Wabambana nale ndoda kwadzabuka kusa. Ngifuna siyobambana nale ndodza. Uze kuyosa noma sekusile. Ngifuna uwelise konke ungabuyeli ekhala uqhamuke khona ungabambana ngale ndodza. His name is Jesus. His name, the Holy Spirit himself. Wabambana nale ndodza asambe mntwana. Yathi kube ibone lendvodza ukuthi iyehluleka kuphunyula kuJakobe
kaJakobe. Yabona siyahluleka kuphonyula, imbambile le ndoda. Na Jacob uyibambile. Kubanjweni. Yes, asa. Yase imthinza enyongeni. Yamthinza enyongweni Jacob. Inyonga yaJakobe yenyela Solomane tibambene. Solo tibambene waze walimala Jacob. Asa. Lendvodza yathi ngiyekele ngihambe. Yathi le ndoda ngiyekele ngihambe. Ngoba sekuyasa Jakobe. Ngoba sekuyasa ngiyeke. Jakobe wathi Jacob wathi, ngingeke ngikuyekele. I will never leave you. Uhambe ungakangibusisi. Angeke nguye kuhambe ungangibusisanga. Bakhona abantu namhlanje na. Labathi Nkosi ungangiyekele ngibuyele ekhaya ungangibusisi. Ungangiyekele ngibuyele ekhaya ecalekiswa ngingafaka. Ungangiyekele ngibuyele ekhaya umsebenzi wami ngahambanga nawo. Ungangiyekele ngibuyele ekhaya ngigula. Ngibambe Nkosi. Asana. Yabuta yathi ngubani libito lakho? Yathi who is your name? Waphendula wathi Waphendula wathi, nginguJakobe. my name is Jacob. Asana. Lendvodza yathi Yes. libito lakho lingeke lisaba nguJakobe. Libito lakho ngeke lisaba ngiJakobe. Kodwa sewutawuba nguIsrayeli. So utawuba ngiIsrael. Ngoba ubambene naNkulunkulu nebantfu wajinge wanqoba. Ngoba ubambene uNkulunkulu nebantu wajinge wancoba. Ufuna kubuyela ekhaya ungatshintshwa. Kungako athi Isaiah 55:8-9-10 wenhle. Emacebo amakafani nemacebo enu. Lizwi lami lifana njengemvula nayehle emafini temhlabeni. Akwendeki iphele emhlaba ingawuthambisi. Ungene womile ufuna kuhamba womile. Ungena ugula ufuna uje kugula. Asekuvuke bo Jacob labathathe ngibambana noNkulunkulu manje kuseni. Angimiyekele uNkulunkulu angangiphilisi. Angimiyekele uNkulunkulu anganginikanga lento lengiyifunayo. Lithi iBhayibheli uHana wayethembelini wayokhala eShilo wathi angigivaphi ngingatholanga lento lengiyifunayo. Ithi ngeke kwaNkulunkulu babemanzini nayiphakathi entsabeni hamba uyobuka lifu. Ungagivaphi. Ungabonanga lifu lelincane lengangesiphakela. 2 Corinthians chapter 3 verse number 16 and 17. La kukhona moya waNkulunkulu ikhona inkululeko. Awu Nkosi yami leli verse. Kunemdvangu lengifuna namhlanje isuse iveyila. Labanye ulapha njena abafaka imveyila ifelo kade amhla ngifuna ikhweshe. Kunemveyila yenhlupheko ngifuna ikhweshe. Imveyila yetikwelete ngifuna ikhweshe. Angazi ngiphi le veyila leta ukhwesha namhlanje. Ngicela ungafunzi mntwana nami. Let us take this exercise. Nini lenila kugogo Mashaba. Nisuke nite ngala. Nini lenila kugogo Masilela nite ngala. Nini lengalana niza ngapha. Nini lengapha niza ngapha. Quickly. Go with your back. Thutha mbofuna likhale elinyiwane. Suka esitulweni sakho. Thuka Abraham. Phuma. Sukuma. Changing the environment manje. Kwesha. Awusahlali phansi. Thatha lesikhwama sakho usibeke kulesitulo sakho sowuyema. Sowuyema. Inyalithi ngala. Sisenkonsweni yokuhlabelela nawe. Sisenkonsweni yokuhlabelela nawe. Sisenkonsweni yokuhlabelela
Hlabelela. nawe. Hlabelela. Hlabelela. Hlabelela.